Halo teman-teman. Ini caranya orang Cina kalau itu ya, obat batuk ya. Obat batuk jeruk ini garamnya nggak usah banyak-banyak karena untuk anak-anak juga ini ya. Kasih garam terus diratain karena saya pegang itu satunya tangannya jadi gini aja ya. Ini tadi telur ini tadi jeruk ya, jeruk dicuci, habis dicuci terus bentar toh, habis dicuci dipotong sini ya, pinggirnya dipotong begini, terus dibelah lagi sini jadi 4, nanti biar ambilnya enak. Terus dikasih garam semua ya, kasih garam. Kalau udah kasih garam ini ditutup, habis ditutup ini sebenarnya tunggu itunya mendidih ya, karena banyak apanya itu, terlalu banyak, takutnya gelempang. Ya begitulah, pokoknya ini obat kalau pas musim dingin, batuk atau kedinginan apa, ini cocok untuk tenggorokan. Mbak tolong tutupin Mbak ya, tolong Mbak. Oh iya, ya udah, habis itu ini ditutup ya, ditutup bentar Mbak. Kalau udah ditutup ini, kalau di orang Cina kan ada menitannya ya, dikasih menitan gini. Kalau udah habis ditutup sekitaran 20 menit atau 30 menit, saya lupa, 25 aja, enggak 25 atau 30 menit kayaknya ya, sekitaran 20, 25 atau 30 menit ya gitulah. Nanti kalau udah itu selesai baru diambil.